Frank Churchill est déjà familier de la composition pour un film d'animation puisqu'il a déjà connu le succès avec la partition de Blanche-Neige et les 7 nains. Son atout est d'écrire des mélodies simples et qui restent en mémoire. Edward Plumb, lui, a été directeur musical sur Fantasia. Cette expérience a été déterminante pour transformer les thèmes de Churchill en symphonie pastorale. Le résultat est une musique sensible et pleine d'émotion, à l'image de la petite pluie d'avril que découvre le nouveau-né. Et pourtant, elle aurait dû être tellement différente. Ah là, à nouveau, tu piques ma curiosité. La musique qui devait accompagner l'arrivée de la petite pluie d'avril était Raindrops. Mais les paroles semblaient trop simplistes et la chanson donnait une impression vieillotte avec un rythme qui paraissait bien trop homogène. On devine la suite. Exit Raindrops qui à la dernière minute est remplacée par la mélodie douce et charmante de la chanson de la pluie. Musicalement, elle apporte les différentes étapes d'un orage. Elle commence doucement par une petite mélodie douce qui tombe goutte à goutte. Mais petit à petit, on entend l'intensité s'élever. La petite pluie devient une tempête dont le vent fait chanter les feuilles. Et tout à coup, les percussions déclenchent un orage impressionnant qui nous fait entendre un tonnerre grondant et une pluie d'une force qui terrorise le petit Bambi. C'est là la première scène qui annonce aux jeunes fans que la vie peut avoir des aspects parfois effrayants. Mais alors comment a-t-on une idée précise de la première version qui fut abandonnée ? Simplement parce que c'est à la dernière minute qu'elle a été remplacée par Petite pluie d'avril. Et bien qu'elle n'ait pas officiellement intégré le dessin animé, elle avait été enregistrée. Et cette version, qui n'existe qu'en anglais, a d'ailleurs été intégrée à certaines éditions lors de la sortie en vidéo. Il est certain qu'elle n'aurait pas eu l'impact de la chanson qui a été conservée dans la version finale. On peut dire que la chanson de la pluie est l'une des grandes réussites musicales du film en se faisant à la fois impressionniste et descriptive. Je dirais même que la douceur de cette chanson pourrait nous faire aimer la pluie.